Assalamualaikum teman-teman. Perkenalkan, nama saya Sukawati dengan NIM 34190311 dari kelas ADF 4 yang menjelaskan tentang suam meditasi tentang batuk. Selamat menonton. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, ada yang bisa saya bantu, Mbak? Mbak, saya mau beli obat buat adik saya yang sedang sakit. Obat batuk, Mbak. Kira-kira umur adik Mbak berapa ya? Umur adik saya 7 tahun, Mbak. Pengobatan apa saja yang telah diberikan saat adik Mbak sakit batuk? Sudah batuk selama 3 hari, Mbak. Dan kami memberikan jeruk nipis untuk mengatasi batuknya, Mbak. Batuk yang dialami oleh adik Mbak itu disebabkan oleh alergi. Alergi terjadi saat sistem imunitas tubuh bereaksi terhadap benda asing yang bagi orang lain mungkin tidak berbahaya. Saat benda asing masuk ke dalam tubuh, tubuh memproduksi antibodi agar benda asing tersebut tidak menyebabkan penyakit. Pada saat orang alergi, antibodi diproduksi meski benda asing itu tidak berbahaya. Saat terjadi kontak dengan alergen atau bahan atau benda yang menyebabkan alergi, tubuh bereaksi dan membuat kulit meradang, gangguan sinus, pernapasan, dan reaksi tubuh seperti batuk yang dialami oleh adik Mbak. Nah, biasanya alergi ini untuk anak-anak biasanya disebabkan oleh makanan, debu di rumah, asap rokok, dan udara dingin karena anak kecil rentan terhadap dingin. Jeruk nipis yang Mbak kasih mungkin memang berefek untuk sementara bagi batuk yang dialami oleh adik Mbak karena jeruk nipis ini sebenarnya tidak menyembuhkan batuk itu sendiri. Karena hanya bermanfaat untuk meredakan gejala penyertanya kayak gatal-gatal di tenggorokan. Nah, karena adik Mbak ini disebabkan oleh alergi, makanya batuknya akan sering datang kembali. Saya menyarankan agar Mbak berkonsultasi terlebih dahulu kepada dokter agar adik Mbak mendapatkan obat yang bagus untuk meredakan batuk yang disebabkan oleh alergi ini. Terima kasih ya, Mbak. Saya akan berkonsultasi kepada dokter terlebih dahulu. Dan saya akan kembali membeli obat di apotek ini, Mbak. Terima kasih banyak atas penjelasan. Iya Mbak, sama-sama, semoga adik Mbak lekas sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.